Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Ya, selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Nyadi au taja penyau laun datai aku tetap merindang kita. Kita nemu sehari tu hari minggu nyadi pagi bisi ke kerja ke enda tau enda gaga tua. Nya kebuah pen nyau laun nadai ngawa. Aku tetap becerita kita kasih ke kita ke dedunga ba ruai lebih agi baka ke sehari tu nadai kerja kitai bela beranti beduduk dugau dia ne pia iya. Au dan anti cerita ke bisi pansut lebih agi bala uhh bala sida unggal aya. Iya ke begaga ke jala. Nyamai enda nyangit ke jala. Ninga cherita. Em. Nyadi, nyau pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ngagai kita tengah hari tu peninga. Nyadi sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding. Ba tusun ke-22. Tusun ke-21, cherita tu deleka ka aku naka bala sida pengayau Balang ke betuai ke Balang enggau Anding kenu ko cherita tiga buah rumah sida tu, rumah Manja, rumah Nyipa enggau rumah Jegai. Iya ke. Mansang ka nemu ketugau munsuh ke udah delaban sida ke dulu ri tu. Amat sida tu temu ku nya tang sekali tu ukai tak tugau munsuh nya aja. Nyau bisi orang bukai datai orang nya pan ka mansang ngayau ngagai sida iya ga ngiga orang ke empat bini anak sida ke tinggal. Betul sida tu lalu betemu tang menda jauh ari. Menua sida rumah Lampung enggau rumah Bala suba deh. Nyadi sida tu mayuh begulai ditu. Kenu ko orang rumah Tayan bisi begulai enggau orang rumah Engkayau. Tuai rumah Engkayau nya ke bangat pama. Semina orang ke semak sida nya rumah Jengka aja. Enggai debai sida iya. Tang orang bukai mayuh debai sida iya. Nyadi sida tu benung betabo balat amat. Mayuh meh udah mati bala sida Balang pan mayuh mati bisi puluh iko. Nyadi pia mega bala munsuh kitai Iban nya deh pan mayuh mati. Mayuh orang nya. Tang orang ke bangat puah amat. Pama ga laban bala enggau anding tu enti besatup enggau orang bukai. Kada ne udah tembu. Sida ke bukai nya laban seduai enti besatup enggau bala enggau anding. Tang meh besatup enggau tuai rumah Engkayau. Kenu ku cherita. Nyau hari tengah hari kemari. Sampai lemai tu agi tuai rumah Engkayau agi empai lelak tang semina iya nyurut-nyurut kediri. Kenu ko ba runding Balang enggau Anding meda tuai rumah Engkayau nya ke nyurut kediri bisi enda besai peluang seduai iya nemu keja laban seduai iya tubuh dua. Nyadi dikira iya Engkayau tu udah lelak nya kebuah surut. Ti enda lelak, enda patut surut orang ke ngering sereta mesai engkayau pia deh ko. Nyadi seduai majak ngajak ke nya amat nakal ga. Balang enggau anding tu deh empai bisi seput ke nyengala ke lelak deh dipeda. Temu kitai enti seput orang lelak deh. Enda ngelala kita, uji kita meda orang ke lelak bema ke utai. Aa baka nya gaya orang lelak. Nyadi kenu ko engkayau engka iya amat bisi meka lelak tang ukai nyengala ke lelak. Nyadi Balang enggau Aniang tu sigi empai nakal tu. Enda nemu nama kebuah seduai enta nakal. Tang majak seduai iya nganjak ke tuai rumah engkayau. Tuai rumah engkayau pun majak surut. Dia meh terengkah ba utai emperan ke bisi beban. Dia meh engkayau kenu ko. Lalu nanam diri dia, ngetan diri dia. Ya. Bepantap enggau dua iko nya. Tak enda mukai-mukai iya perlu nyabut sumuk beman batu. Nah, nadai endar. Kenu ko tersambut iya, dechabut iya sumuk beman batu nya tadi. Peda lalu ka deh tikau ke ngagai Balang. Balang laban ke uhh Anding laban ke lanchat enda iya nemu deh kumbai Anding nya nama iya. Enda iya nemu laban reti utai ke sumbok beban batu nya deh tertarit Anding metudah Balang tadi. Peda sumbok beban batu tak salah. Nasib amat nya salah. Nya. Nyadi berunding Balang enggau Anding tu ndai nama penyelai munsuh ke delaban tua tu unggal. Pia deh ko Anding bejako enggau Balang. Au enggau duko udah enggau sangkuh udah ngena kayu udah ga ngelaban tua. Tu tak nyelai ne nama tak ngena sumbok beman batu. Nadai enda utai ka dikena iya nya. Pia deh ko Anding tadi. Kenu ko cherita nya nyadi Balang enda nyaut, Balang penda nemu utai ke baka nya. Peda tak nyabut sumbok beman batu baru engkayau nya tadi. Kenu ko cherita petikau ke ngagai Anding sumbok beman batu. Nyadi Anding laban ke enda entu ibuh duko penda makai iya. Enda silat iya nya tang meh taja pia enda nyilat Balang tu kira ka. Angka tu bisi utai bukai ba tu pia ku runding Balang. Enda patut iya ka ngena nya enti nadai utai bukai dikandal ke dia. Balang lalu nekis sumuk beman batu nya ngena duko iya kena tekis iya tadi nyadi ngelidas sumuk beman batu tadi kenu ku cherita. Tak ngena berang tudah Anding ah. Nyadi lalu chegit-chegit sumuk beman batu lalu chegit-chegit ngena pun berang pun berang ditu ditu lengan tu nama tu ditu tanam bau tu ukai tanam bau ukai tak ngena ditu ukai ngena pun dia. Chegit-chegit lekat dia sumuk beman batu tau lekat dia tumpul amat utai nya lemi tang da tumbuk ngena nya. Peda anding lalu kena ah ngena. Enti enda disilat ditekis balang ngena duko iya tadi laba aku enti betul iya kena dada iya tauka rusuk. Dia meh anding kenu ko. Lalu lain asai berang tak tepenat iya lalu ngerari kediri ke tisi tepenat enda lama deh. Kenu ko nya nyadi sepi utai nya tak tepenat enda lama iya rari ke tisi dia meh engkayau. Tuai rumah Sengkayau kenu ko cherita. Lalu mansang ngagai iya kiya ka ngulang iya. Utai ke dibai iya sumbok peman batu nya baru tang Balang laban udah meda Anding pedih da laban sumbok peman batu enda entu ngelak dia meh Balang tadi lalu ngemal ke lengan. Tuai rumah Sengkayau ngena ilang iya. Enda putus lengan iya. Enda telih. Tuai rumah Sengkayau enti tang sumbok bemba batu kena iya numbok anding kenu ko tak teleka ngapa. Nyadi meda baka nya dia meh Balang kenu ko cherita. Tang enggai beduko agi. Ukai utai laban enggau duko. Pia deh ko. Iya perlu nangkap tuai rumah Sengkayau. Lalu tangkap iya tuai rumah Sengkayau udah nya. Tak berap iya. Tak bibat meh seduai dia. Enda nemu iya tubuh dua siko sama siko. Laban Anding nya tadi agi pedih lengan ne. Tang nadai da peda abi utai nya lekat enda nemu lekat ngapa nya dia nemu iya bumbus nemu nya enda tang utai nya da peda lekat. Nyadi meda baka nya kenu ko tak asai ke bisi da tepas utai deh endur sumbok beman batu nya ke lekat tadi. Asai ke bisi tawih utai ke tekenyit nya. Nyadi udah ngasai ke utai nya, nya baru iya ngasai ke nyamai. Nyadi dua iko ke benung biban tadi dia mah Anding lalu belanda ke iya. Nyadi nama deh lalu dipasung seduai iya. Tubuh dua sengkayau udah rebah kenu ko. Bendar meh seduai tu tubuh dua ka masung. Nyo nama deh bendar meh seduai masung nya ngemendar nya ga sengkayau nya ngelingkang tadi. Meda baka nya tedirit seduai kai. Nadai daya agi udah pasung tubuh dua pia deh. Enda iya entu ulih ngelingkang atai dedai seduai lalu ngerendam nya. Nya rendam seduai. Enda nemu kerendam nguai aja kerangan meh dia engka nya dekansal ke dia meh. Enda enda ulih ngelingkang agi kenu ko cherita. Tuai rumah Sengkayau nya laban Anding enggau Balang tu bedua besaup ke iya. Nya ngujung ke nyu berebuk idung. Nyadi maya ke berebuk idung nya seduai tu nadai ngangkat ke iya, nadai main-main enggau iya laban ngasai ke nya pedih amat ngelaban nya. Enti nya tak regas baru ke enggai ke pedih baru. Nyadi lalu pajak seduai. Lalu temu seduai. Nyadi nyau enda dapat kenu ko nadai gaya agi pendiau tuai rumah Senggayau terenyak seduai kalam ai kin ba ngagai kerangan nyau ukai dendam kalam ai agi iya baka nya. Kerangan nya endur ngenyak ke deh pala iya masuk kerangan kin enggai nyadi idup iya baka nya. Renyak ka. Nyadi nyau lama nyau nadai seput meh. Tuai rumah Sengkayau dia meh seduai ba ngangkat ke nya mati nadai engkebut agi. Tuai rumah Sengkayau nya tadi. Kenu ko cherita nadai daya dia meh seduai lalu nguji ka mumpung pala tuai rumah Sengkayau. Tang amat liat tuai rumah Sengkayau enda putus enda telih pala tuai rumah Sengkayau nya deputung. Detetak, detetak dua iko nya ngena nyabul ilang kena seduai ngayau. Enda enda tetelih ke Tuai Rumah Senggayau. Dia meh seduai lalu bela bejaku enggau pangan diri. Apu. Pia deh ko Balang. Amat pama meh utai ke dilaban tua tu. Au. Enti tua siko sama siko besatup enggau tu. Angka amat ka pedih-pedih tu laban tu. Peda deh. Depantap tua enda ulih neh. Tang majak meh tua ngena duku enda nemu utai ke beketu tadi. Mati meh tua. Nasib ke tulih ke runding lalu nangkap ngemai nya bibat. Au pelaba aku enti bibat siko sama siko ngelaban nya ka pedih maku tadi enti deh nadai datai pia deh ko Balang bejako enggau. Anding. Eii. Ni tau enda datai saja agi aku tu agi bisi seput. Pedih ne ni datai meh aku tu. Pia deh ko Anding. Dai nyadi belak utai baka nya. Nya meh kebuah datai kitu sigi betulung betul tu. Pia deh ko Anding nyaut tudah Balang. Amat munyi ku deh nya. Pia deh ko. Balang bejako. Nyadi Balang ka nyebut ama amat utai ke dalam mimpi iya madah ke iya nya menyadi iya enda nyamai dia. Enggai enggai nyadi. Nyum pegal deh reti iya. Semadi meh baka tadi orang ke nyebut. Nyebut ngapa nya tadi laban utai tu nyadi ba mimpi iya. Kenu ko enda meh enda sebut iya utai ke dipadah ke orang ngagai iya madah ke nya menyadi iya. Nyadi munsuh iya ke kering tegal iya ke nama Tuai Rumah Sengkayau udah tembu laban seduai iya leka ke dulu nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida iya ke agi idup ngelila ke ukai ngelila ke nya bepantap meh nya tadi tang meh sempat meda ketuai sida iya, iya ke betuai ke tuai rumah Segayau nya udah mati, nadai gaya mati meh nya taja pala pen enda ulih pumpung tang sigi mati udah ga garing ba kerangan tarit seduai iya. Nyadi sida iya berengkah ka ngemai ngelari kediri. Tang bekeni sida ka lari bala ari rumah Manya, ari rumah Nyipa, rumah Jegai tak enda ngetu. Besaup ke sida ke engka tinggal nya. Nyadi pia mega Balang enggau Anding enggai ngelak ke bala iya nya aja deh meda nya tak agi bisi ke munsuh. Tak pajak meh seduai nulung nya kiya. Kenu ko tak tulung seduai tenda berasai dia meh munsuh ke engka ke bisi ba menua nya. Ukai ba menua nya. Iya ke datai udah begempung semua. Iya ke dipeda nya udah betegaring magang-magang. Enda nemu meh iya ke enda dipeda. Angka ke bisi silap mata bisi ngelari kediri enda temu. Nyadi kengka iya ke dipeda udah betegaring magang. Nyadi leka kitai nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida balang sida anding enggau bala nembiak rayat-rayat ke bukai munsuh udah tembu magang. Dia meh sida iya beratika bala sida ke agi bisi ketegi tauka duduk semak dia peda bisi endar rawak. Bala sida iya bisi amat bisi ke belas iko udah nadai. Tusah ati sida tu. Pama bala ngemayuh nya nadai. Tang meri bisi endur ati ke tepantup mimit. Meda ke engka munsuh ke bisi dia, iya ke datai daripada sida iya. Udah mih magang tang iya ke bisi lari enti iya bisi. Nadai ku enggau iya pia deh ko. Sida iya nasib iya meh nya enti bisi agi ngelari kediri. Pia deh ko nya. Nyadi sida tu tadi nya udah puas berati ke bala dia meh Balang enggau Anding lalu ngemai sida begumpul bala sida ke udah rebah. Gumpul magang-magang nya. Nadai dileka ke nya tergumpul udah nya gumpul lalu bai. Balang enggau aning tumbak. Tumbak sida iya. Kenu ko nadai beleman sida nya numbak ke nya. Orang tu bela tegal magang. Nadai entu enda entu dalam meh. Tang menggai enda ditumbak. Nyadi tumbak ke bala sida bisi belas iko. Bala sida ke mati. Nyadi udah temu numbak ke nya kenu ko Balang enggau aning ngemai sida iya begumpul kepala. Nyadi sekali tu aning enda ngemai pala. Balang Balang mai. Kebuah Anding enda ngemai pala, iya ngira diri pulai ngagai menua bini iya laban da menua iya din enti iya ngayau nya baru iya ngemai pala laban diatu kira iya udah baka netap kediri ba menua bini iya. Anding tu tadi. Tang Balang tu meh menua asal Balang, menua asal Anding meh tu suba. Tang Anding nyu kira baka ke udah enggau bini iya ba menua sida din. Nyadi taja pia sida tu pulai ke rumah ngagai menua sida Balang ke dulu sida ngemai utai ke ulih sida. Kenu ko. Nyadi datai derumah kenu ko cherita. Sida tu tadi gaga amat besambut ke utai ulih sida iya bekenang ke pasal sida ke bepantap ba menua munsuh. Munsuh au tak nadai nadai tinggal engka ke bisi dipeda mati magang-magang. Pia deh ko nyadi kenu ko cherita silap Balang enggau Anding laban tuai rumah Sengkayau ke mati tadi pala enda ulih pumpung laban keliat seduai nadai ngiga chara bukai kena mumpung pala nya. Nadai ngira chara bukai. Angka tertinggal ke ba kerangan dia. Kenu ko tubuh au bangkai nya bangkai tuai rumah Sengkayau tinggal ke ba kerangan dia. Nya ga penyelai. Nyadi ingat kita tuai rumah Sengkayau tu enti ba bibat sigi kurang pengering. Ingat kita iya ke belaban enggau tuai rumah Jengkap tang kebal enti dipalu dipantap sigi pama enda entu ulih. Nya nyau mai ga. Iya nya tadi enda enda tan au dia agi alah bibat ngalah ke iya bepantap anak enda alah. Nyadi iya ke tinggal bangkai nya tadi kenu ko cherita nyau lama meh nya udah. Nadai dikingat ke agi laban bangkai iya ke tinggal dia tak dawak ke baka nya aja. Kenu ko bisi aaa kita ingat kita tu. Tuai rumah Tayan ingat kita. Au. Enti kitai ingat ke tuai rumah Tayan tu, tu meh orang ke enda kala ngetan kediri. Baik ke iya ngayau tau ke orang ngagai menua sida iya, paman sepi utai berat iya tu sigi ngerari kediri belama. Udah berapa kali lari tuai rumah Tayan tu tang iya chukup mangah. Kenu ko pengelari tuai rumah Tayan nya tadi lalu datai ba rumah sida iya empu. Iya aja ulih pulai siku tuai rumah Tayan tu aja. Nyadi datai din pendiau nyu lain peda orang iya nyu gesah-gesah macam madah ke tusah ba rumah sida iya dia. Nyadi penatai iya pan orang da rumah dia nyuk sikuk nyabak meda pendiau iya nyau lain reti bisi enda bisi enda penusah. Pengawa sida ke ngayau nemu orang, orang penda entu. Ka ngachau iya benung tusah ati pia semina ngena jaku siru aja kena sida iya betanya tauka ngerandau tuai rumah Tayan tu. Nyadi nyau bisi menuju hari nyau bisi setarang iya ke udah rari ari sida ke nurun ngayau suba nya baru iya bisi berandau manah enggau sida serumah iya. Kenu ko ambih tai ditusi ke iya pasal sida ke bepantap empai datai ba menua munsuh. Agi besemak enggau menua kitai ditu ba rumah sida Lampung sida bala suba. Rumah baru deh. Kenu ko munsuh nyudah datai dia. Bendar meh kami tu belaban bepantap dia. Deh pelaba ke tuai rumah Gayau iya ke dikarap tembu meh laban bendar dua iko raja berani Iban Tau besatup enggau iya tang enda ngeleka ke iya. Nya pamai nadai mulai kediri. Mati meh nya. Pia deh ko tuai rumah Tayan. Tuai rumah Tayan enda meda iya sampai ke mati laban meda dua iko nyu majak bepantap iya meda sengkayau majak surut sigi mati. Enti aku ngetan aku mati pia ku iya enda madah ke orang. Awak ku orang bepantap deh. Iya ngelari kediri. Peda kita tau dikarap nyadi tuai ne. Tuai rumah Tayan. Tuai rumah. Iya udah berapa kali lari. Kenu ko nya utai ambih tusi iya. Nyadi manah meh nya pia ku sida serumah. Dik ga ulih ngelari kediri. Sema nadai dik nadai ga orang bukai deka arap ngetan ke rumah kitai. Au pia nang kitai kudu lari kena kitai ngidup kediri. Pia ku sida iya amat meh agi bisi orang ke deka arap ke ditu. Enti nadai dik. Angka tak pedis ga kitai tu idup ila. Iya musuh nya enda badu nya. Saga agi empai tepantup ati iya. Pia deh ko sida. Manah ga dek nya agi ulih ngerari kediri tuai rumah. Pia deh ko sida. Nya. Nyadi leka kitai dulu tuai rumah Tayan nya ke udah ngelari kediri lalu datai ba rumah sida empu. Diatu kitai nyau ngenang sida Balang, sida Anding ke udah pulai ke menua sia udah disambut magang antu pala. Nyadi Anding lalu madah ngagai Balang nyadi kandua iya tu ukai ngagai Balang aja meh madah ngagai sida serumah dia ba rumah nyipa pia bisi nyebut udah chukup lama ga ninggal ke Menua kami duai adin enggai ke orang nyu ngiga kami duai iya. Laban kami duai ke nemuai kitu suba nadai nyadang kitai ke bisi ka mindah nya keduai madah kediri sigi enda lama ambih lama pa setarang aja au tu nyuka. Sepiak taun tu endur ka menua ditu tentu sida din bisi ngembuan pengirau lebih agi entua aku empu. Pia deh ko Anding tu tadi kenu ko cherita. Nyadi maya nya orang bukai dia empai mengasuh pulai tang kati ku enggau amat udah lama seduai nadai alah tan ke agi dia meh seduai lalu madah kediri pulai. Kenu ko. Ha. Nyadi maya seduai iya ke pulai nya tadi. Kenu ko cherita. Enda lah tagang agi. Seduai iya perlu mupuk endang baka ngelama tu. Siti utai ke ba runding Balang lebuh seduai ke madah ke pulai ka mupuk nya enda meh Balang tu nyamai ati ngeleka ke seduai nya kediri enda nemu ba rantau jalai laban anding tu biak ari Balang anding tu deh agi iya bebebai ke bini baka nya. Ti sema bisi utai nanggul ba rantau jalai enda entu ka nyadi kediri aja ngemai bini pia ngetan ke bini pia ngidup kediri tauka belaban enggau orang. Dia utai ke runding anding eh runding balang. Ti sema siku aja nadai nyadi ke penanggul iya ngati kediri pama enda alah rari iya du ngemai bini pia enti rari bini iya ke ulih orang. Nya utai ke runding balang kenu ko. Nyadi balang lalu madah ngagai bini iya santih ga. Madah kediri ka enggau nganyung anding enggau ida nya pulai ngagai menua sida. Udah nurun anding tu anding enggau ida tu udah nurun seduai. Nyadi balang tu lalu nitih nitih ari belakang bini iya penadai menangguh kenu ko nya. Nyadi enda lama laban balang tu endang sigi pejalai tekasak kiamat nah. Ukai tak baka pejalai sengapa laban iya ke sigi ngerumban ka enggau nanyung dua iko nya pulai. Nyadi nama deh enda lama iya lalu betemu enggau dua iko nya. Kenu ko cherita tenda berasai sida iya bejalai mentunda udi nyadi dulu balang Tangkan ke Ida bini bini Anding udah nya tangkan ke Anding. Enda ga enggau bini Balang nya Santih tinggal di menua enda enggau nemuai kin angka empai maya iya. Kenu ko nyadi nyau kepuas sida bejalai sampai hari nya lemai endang baka ke ngelama tu enti hari lemai sida ngetu hari tawas sida bejalai. Tanda mukai-mukai. Maya sida ke ngetu sekali tu anding mimpi ukai balang. Nyadi mimpi anding tu tak betemu enggau orang berupai enda kering da peda iya. Sigat tak lebuh-lebuh maya iya ke meda sekali orang nya baka mua orang ke kala peda ukai tak kala da peda ukai tak semina kala da peda. Baka nya aja. Asai ke sebaka enggau mua apai iya suba deh, Muling. Kenu ko, asai ke baka nya, tang sekali malik ukai baka nya jauh kering ari nya. Gamal iya ke dipeda. Kenu ko cherita, nyadi orang nya bejaku enggau iya, Neh Anding. Au enti aku enda datai. Nepas utai ke kena sengkayau nya numbuk berang deh. Angka ka pedih pedih deh nulung balang au sema deh nyamai ngena sepiak jari aja meh. Pama utai nya, nya sigi petua kitai. Sumbuk beban batu. Enti iya kena rusuk deh. Mati. Enda enda idup, enda ulih diselamat. Enti kena tubuh deh bukai, tang nasib nya ngena pun berang deh. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau iya, enggau anding. Nyadi balang nya amat menyadi deh. Diatu seduai deh menyadi udah betemu tang utai ke nyadi peda deh. Nya enda sigi udah digaga kami beketo. Dik enda sigi dagih ke nyaga menua tauka nyaga bansa kitai sepiak nyin nyadi balang endang sigi asuh ngetan ke menua kitai sepiak tu. Pia deh ko orang nya bejaku enggau iya dalam mimpi. Engka nya aja ga. Orang nya enda madah kediri sapa. Tang engka nya aja. Nyadi kenu ko iya Anding lalu Dani. Iya nusi mimpi nya ngagai Balang. Balang pan kala mega mimpi baka nya Balang penusi. Nyadi berengkah hari sehari nya, seduai tu nyuka mansik sapa seduai nya ke bendar iya. Laban siku tak nadai begulai enggau apai iya. Siko begulai enggau apai iya suba tang apai iya udah nadai iya diibun indai iya aja nyadi siko enggau ake iya aja idup. Nyadi seduai tu bela empai tepansik ke utai nya kenu ko laban diatu. Ka ngayung Anding pulai ngagai menua sida iya. Leka keh Anding ke pulai ngagai menua sida iya kin. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Anding serumah din. Kenu ko ba rumah Gima sida tu. Nyadi apai enggau indai Ida. Laban ngenang ke dua iko tu udah kalu lama. Janji seduai nurun suba enda lama. Balat enda sebana seduai tu ngagai sida serumah kia. Kenu ko nama meh rengka Igat Anding enggau endo Ida tu tang lama tu. Anang-anang dua iko tu bisi penanggul ba rantau jalai. Tang enti penanggul je enda dia. Enda patut ga Igat Anding nya surut, enda patut ga Igat Anding nya enda teputar kia. Ukai ba kinya utai ke laban iya da peda kitai ditu ngelama tu. Tang tu udah chukup lama ka ngumbai nya enda patut nyadi ba seduai iya utai ngelama tu. Pia deh ko. Jemut enggau Melin. Nyadi Jemut tu apai ida, Melin nya indai iya. Kenu ko. Nya nama deh sida serumah pen nyau tusah ati. Ngenang dua iko tu kenu ko laban ke nyau kelalu lama enda nitih ke semaya seduai suba sigi dikira bisi penanggul. Nyadi sida serumah lalu berunding ukai sida serumah nya aja lalu bepadah ngagai rumah ujai sida tu. Kenu ko nyadi ti sema nadai datai kira meh kitai nganti menua tarang tu putus ke meh. Utai nya enda lah enti nyadi ka penda rapuh kitai. Seduai tu pia deh ko runding sida iya dia. Kenu ko nyadi orang dia setuju magang nganti meh menua tarang da nya nyau lebih setengah taun nya udah agi meh sida nganti empa penyayau ke dua iko nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya dia nganti jam kitai penganti. Nyadi peninga au cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 22 leka ke ditu dulu nyadi tusun ke 23 ila kitai nemu uhh kitai pen ka nemu bangkai tuai rumah Sengkayau ke ba Kerangan ila nama penyadi bangkai nya dia. Nyadi pia mega bala sida. Iya ke ba rumah sida gima din nganti penatai dua iko tu bekeni ku enda rapuh sida tu ila nyadi ba tusun ka datai. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih.